Lo que ha pasado con este coche nos ha pasado muy pocas veces, ¿vale? Y es más, hacía mucho tiempo que no pasaba. Si os acordáis, este coche lo declararon siniestro total, le ofrecían al cliente unos, no sé si llegaba a 2.000 euros, se pasó un presupuesto de 3.900 euros y a que no sabéis qué ha pasado. El cliente se lo ha pasado a la compañía y la compañía lo ha aceptado. Ya digo, hace muchísimo que no nos pasaba esto. Es decir, oye, que simplemente con un presupuesto, el coche, ya veis, está en proceso de reparación, todavía no está reparado, pero la compañía le ha dicho que sí al cliente, pagándole de buena a primera, que además creo que se han ingresado ya, el doble de lo que inicialmente o lo que era la oferta inicial. Para que veáis el juego este de los trileros que os digo yo muchas veces, al que juegan, pues en este caso las compañías. Y ahora estoy seguro que vaya a preguntar, pues dinos qué compañía es, ¿quién lo ha hecho eso? Digo, sí, efectivamente lo voy a decir, pero en el siguiente vídeo.